Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэрбит, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Биһиэхэ бүгүн сэргэх кэпсэтии биэрибитигэр ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Урукку кэмҥэ Михаил Егоров отделениетын оҕуруотун тутаах үлэһиттэрэ. Ол курдук звеновод Черноградская Анна Прокопьевна, овощеводтар Слободчикова Мария Павловна уонна Осипова Анна Петровна, тракторист Артур Николаевич Дмитриев уонна оҕуруот урукку биригэдьиирэ Людмила Кирсановна Оконешникова. Үтүө күннэр. Күндү доктор биһиэхэ бастатан туран күндү көрөөччүлэрбитигэр урукку сылларга оҕуруокка үлэлээбит кэмнэргит туһунан кэпсээн эрэ уонна кимнээх үлэлэспиттэрэ уонна саамай өйдөөн хаалбыт түгэннэргититтэн баһаарда. Людмила Кирсановна. Манна мин хаҕабын. Биһи оҕуруокка тула мин олох эдэр эрдэхпиттэн школа бүтэрэн баран кэлэммин икки сыл сопхуоска дайааккалаһабытым. Школа производства улуус диэн. Ол кэнниттэн кыратык детсадка үлэлээн бараммын, дьэ бу оҕуруот биригээдэтигэр үлэлии киирбитим. Онно киирбиппэр биригэдьиирим Климент Степанович этэ. Оҕуруот хаппыыста уонна моркуоп диэн. Онон председатель, ону моркуобу ылларна Дмитриев Петр Алексеевич халайар этэ. Ону оҕо бооччулук уолуйдахайдаах ынырыктаах биэ халаан кэллэххэ ынырыктаахха үлэлээхтилэр эбит этэ. Биһи кэлэн барбалар буола ола эдэрдэр былааччыларга туох толох тылыйа кыргыттар. Наһаа үчүгэй этэ. Ынырык көхтөөх коллектив, ынырык үлэһит дьоннор. Дьэ саас олунньуттан аҕаланар этэ үлэбит. Олунньуттан дьэ хаар хаһыыта. Ити билигин баар парникпыт хаарбыт ыраастаан. Онно бэрэмээн ол парниктарбыт чисто отут тааһынан сабыллаллар этэ. Онно дьэ бу эмээххит красавица онно ынырыктааҕы үлэни үлэлээбиттэрэ. Мин ол икки көрбүт киибэкки диэн билэбин. Олунньуга кэлэммэ хаарды ыраастаан, онтон дьэ аннынан били ититэрдээхпит. Инньэ гынан буорбут итийэн, уже ылыйан, дьэ кулун тутартан уже биһи үлэлээбитин ыарга бэлэмнээн, буор хаһан диэн хайаан диэн барыта ручной или үлэтигэр. Ону бу барахаттарын дьэ баар суохтар барсаттар. Онно ынырыктык үлэлээбит дьоннор. Оҕурсу хомоҕор хаппыста. Оту икки гектар, мокко буон этте гектар этэ. Ол быыһыгар өссө сүбүөкүлэлээхпит. Уонна балана пока биһи оччолорго аһаҕас курга оҕурсуну ыһаллар этэ. Э, бааһынаҕа. Ол иһин бала теплица диэн пока уоҕа тэмин кэлэрбит. Ону дьэ ол мен билигин өйдүүрбүнэн хайдахтаах курдук хаппыыстаны ыһалларын билигин ханыһан бин сүрэҕим ыйдырда. Аҕас халлааҥҥа ыһытан эрэ хаппыыстаны сиэмэтин хаппыыста сиэмэтин олох быыкайка. Дьону бу буору буору көбүтэн көннөрөн баран барахсаттарым онно ыһытан эрэ ыһаллар этэ. Уонна булан үрдүн бүтүннүү ол парникпыт үрдэ 36 1 парник 36 араамах таастаах. Онтулара бартын дьаһан хайаан бу дьэ бэгэ санаата дьахайдаах үлэни үлэлээбит барахсан. Уонна балаадьа ол кэнниттэн балаадьа рассада үүнэ. Рассада үүммүтүн кэннэ аны ити бааһынаҕа олордум бары. Ону барыта вручную. Урут тааманы сажалка баар эбит этэ, хаппыыстара. Онто кэлин наар онно ол дьэ барытыгар туохтаан иһэхтилэр. Субботник тэрийэллэр, сопхуос саҕана ити правда биһиэхэ субботникка биһиэхэ көмөлөспүт дьоннор бүтэр эбиски саҕана Хотторобут үлэһиттэр бары, ону кытта бу икки детсадтарбыт үлэһиттэрэ, сельсовет председателэ салайан туохтуур этэ, субботника таһааттыыр этэ, инньэ гынан бары форум субботниктаах бэс ыйын ыһыахпыт иннинэ биһи хаппыыстабытын, моркуоппутун, сүбүөкүлэбитин чыыс табаартын ыһан бүтэрэр этибит. Дьэ уонна ыһыахтыы барарбыт Онто күнүн дьэ аны аны барсаттар маны туохтуулар биһи бааһыналарбыт олох ыраах сиргэ сыталлар. Үс-түөрт километрдээх эбит. Ону бу балар кыргыттар тээпкэни тутан баран хатыы бэйэлэрэ хатыы баран онну баран тэхэр биити киһи хаанын суотайынан туох үллэрдэ. Норма. Норма. Ол норманан бартын дьэ туохтууллар этэ. Көрөллөр, истэллэр, барытын уу куттарааччы буолар да уолаттарбыт. Билигин ити Баһылай кимин кыайан кэлбэтэ. Биһиги кинини хос ааттыырбыт Быһыкаап Бааска диэн ааттыыр этибит. Ол Баһылай, Баһылай Акинешка Ким Остабаски диэн имэ Онорстаах 75 трактор. Ону Артур Николаевич 75 тракторынан уукуттараллар этэ. Уу барда тугунан дыдыынан куттараллар. Онно баҕас туохтун маастардар этэ. Ону кытта онно көмөлөөчү уолаттар мотористар иннэ бааллар этэ. Наһаа үчүгэй ол үлэ баҕас дьоло күөстүү оргуйарын өттүбүт. Онтон бу кэлин да туохтаан онно кэпсээтэххэ түгүн биир бүтүөхпүт суох билигин баһаа тугунан туохтаабын кэлин бу барахаттарым үлэлэрин кэлин бу оҕолоро сиэттэрэ көрө сырыттыннар диэн тугу үлэлээбиттэрин туһунан кыракый быычанай кинигэ таһааттарбытым. 234 сыллаах оһоруллубут кинигэ хомуллубута. Бу кинигэбин оҥорорбор миэхэ күүс-көмө буолбуттара оччотооҕу агрономум ким Семен Ильич Васильев. Семен Ильич Васильев барака хас биирдии үлэһит тугу хас суодай сири ылан үлэлээбитин, онтон төһөнү ылбытын чисто барытын суруйа суттаан иһэрим. Ким баран көрдөспүппэр оҕонньорум сразу миэхэ олох көмөлөһөн киирэн барбыта. Инньэ гынан дьэ олох бу кинигэ Тахария Семен Ильич барахсан олох туга больный көмөтө. Кини миэхэ көмөлөһөр уонна били лауреатым лауреат туһунан кинигэбин туохтурба лауреатым туһунан били хотугу улууска там булбут статьябын в первую очередь киллэрбитим. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ оҕуруоту ааманна биһиэхэ бу Нөөрүктээйигэ вообще бу өрүс эҥээргэ туохтаах киһи биһиэ лауреаппыт буолбут. Ол иһин лауреаппыт туһунан маннайгы тугу киниттэн аҕалаах. Уонна Леня ким хайдах үлэлээбитин, холобур бу кинигэни аһан көрдөххө, ол көрдөххө бу бэйэххитэ хайдах үлэлээбитэ барыта курдук манна баалар. Сөп түгэннэн туһанаммын мин бу холобур билигин бу кинигэ туһунан правда билигин маннык улаханнык кэпсээн туох этэ. Ону билигин туһан түгэннэн туһанаммын бэйэм махтаныахпын баҕарабын бу кинигэ киһи күн сирин көрөрүгэр миэхэ да күүс көмө буолбуттара холобур бу кинигэбин туттурбар манаа суолга били дьыбылааспыт уларыйыыта саҕалааны муниципалитет диэҥҥэ көспүт бириэмэбитигэр онно кэлэн Мандааһы нэһилиэк туга салайааччы Макаров Прокопий Егорович көлөөбүтэ кинигэ маҕарын уонна балана миэхэ уонна биир улахан көмөнү оҥорбута Федор Эдуардович. Мин ханна барыахпыный бу кинигэбин барытын бу оҥорон бараммын киллэрэммин Уонна ол туохтуурбар, редакциялыырбар миэхэ көмөлөспүтэ. Урут маны биһиэхэ туохха агрофирма председателин үлэлии Сивцев Семен Михайлович. Мин кинигэ киирэн кэпсээбиппэр кини арааза икки киһини булан биэрбитэ. Э, туохта журналистары. Ол журналистарга киллэрэн көрдөрбүт, көрдөрбүппүт. Ону үчүгэй кинигэ таххан эрэр эбит диэн сразу миэхэ көмөлөспүттэр, көмөлөспүттэр. Уонна ол тугум туппутунан мин Туохха бичик кинигэ бичик былыр кинигэ туохтуур туохханнык тиийбитим. Онно тиийэммин көрдөрөөппүт кинилэр мөөрө көтө түспүттэр, дьэ бэтиибит маннык бу кинигэни таһаарабыт. Давай чахаччыгын булт диэбиттэр. Хаатар аҥаарын булт диэбиттэр. Оннуган аммыт төттөрү таххаммыт, куоракка киирэммит төттөрү таххаммыт, манна муниципалитекка кээппэт аҥаарын эрэ төлөөбүттэр. Ону даҕаны хата Эдуард Егоровым оччолорго били дьокутааттар бэрэссэдээтэллэрибит иннинэн кини сүбэлээн сибилигин түргэнник бара оҕус 80 тыһыынчатаах ол спорка угуллаары турар онно кинигэ баран туохтаа диэн баарым миэхэ төһүүбэ 5 тыһыынча биэрбиттэрэ онно да уонна аатым буоллаҕына Бааса Петровна диэн бу бэйэбэр үлэлээбит кырдьаҕас үлэһитим уола Иннокентий Дмитриевич Осипов. Киниэхэ как раз Аса Петровнаҕа туохха эрэ тиийбитим случайно. То барытын быа тоһох курдук эбит дии санаатым кэлин. Онно тиийбиппэр арай оҕом баар диэсим. Хайа кэпсээн онно туох солуннааххыный? Онно кэпсээтэ ини. То бу мээхэтэрбит туохтаахпын маннык бу үлэ үөрэ үлэ дьон дии кинигэ таһааттараатын. Кинигэ таһааттараатын Онтон хаччыты кыайан булбакка сылдьар бу оҕом сараас ой кэпсээн тоом ийэппэккин мин ийэм үлэһэбин олох дии. Онно кини бүтүннүү кэнники тугун кини туохтаан биэрдэ төлөөн биэрдэ. Инньэ гынан кинигэбин, дьэ, аны кинигэбэр редакцияҕа киирэммин били таах туох хомуйан эрэ дии. Онтон арай үрбэр олох кинигэм аатын олох пока тугу да туохтаабаппын. Арай дьэ үөрүүбүттэн олох дьэ биэрэн редакция биэрээр туруммун арай хай тыл кинигэм ким диэн ааттанар. Онно дьэ өйдөөн хара да суохту төбөбөр түстэ. Үлэ үөрүү үлэ дьол. Ол иһин бу кинигэни ааттаабытым үлэ үөрүү үлэ дьол. Үлэттэн өлбүт киһи суох, үлэттэн киһи биэрэр. Онон бу бараххаттарбын мин олох эдэр эрдэхпиттэн бииргэ үлэлээбит сылдьаҕас үлэһиттэр чыысталар үлэһиттэр барылара бары бааллар манна. Ааттарын ааттаатахпына баһаам баһаам бүппэппин. Онон бүгүҥҥү бу эһи туох кэпсээҥҥитин бу үс кырдьаҕаһым биир арыы эдэрим диэн ол Аркун Николаевич олох кэлэн олороллор. Чэ боппуруоһу кинилэргэ биэриэхпитин сөп, мин уҥуор кинилэргэ махтанабын. Анна Прокопьевна биһиэхэ бу урукку сылларга оҕуруокка үлэлээбиккит туһунан кылгастык кэпсээн ахтан аһараргытыгар кимнээх үлэлэспиттэрэ уонна саамай өйдөөн хаалбыт түгэҥҥит? Ити мин бу үөһэ Мөкөттөн 17 саастаахпын Тураттайга киирэн манньыга куорат үлэтигэр эриллибитим. Онно Дебоянов Гаврил диэн оҕонньор кырдьаҕас сэрии бэтэрээнэ биитин үлэлэтэр этэ. Туох көрүөлэри, туохтары баҕастары да Турантай кэннин бэйэбит туппуппут. Онтон звеноводпут Захарова Надежда Петровна звеновод этэ. Ол кэнникиттэн үчүгэй бааты үлэлии сылдьан улахан кэлэн уга дэннэнэн ына хаалбыта. Онтон дьэ бу Турантайга үлэлии сылдьаммын бу манна хаҥа олоххо Сенегалскай Егор Егоровичтан киһи кэргэн кыттаххаммын аны төрүккэ үлэлээтим. Төрүккэ үлэлиирбэр Дуомна Ивановна Саарына звеновод этэ. Наһаа үчүгэй, элэккэй, үлэһит бөҕө. Пряманы кини туппут туоҕа барыта тып-тап курдук кини биһигини үчүгэйдик үлэлэппитэ. Ол үлэлиирдэр наар кини звеноводтуур этэ. Уубутун буоллаҕына ол кыра мотуорунан кыра быыкаайы халарты курдуктарынан турбанан мас турбанан ыытан кэрээтэлэргэ кутар этибит. Ол быыһыгар бу Дмитрий Бүөтүр биригэдьиир биригэдьиир этэ. Уонна бу төрүт эмээххиттэрэ тэти бары Сарына, Михайловтар ийэлэрэ, Конесиковтар ийэлэрэ, Сергеева Матрона Николаевна кыттыыста бары сайын ордук тутуспутуна уруокка үлэлээммит кыһын туран бу төрүт пиэрмэтигэр кыһынын сүөһү көрөбүт, сайынын онно уруокка үлэлиибит. Уонна манна биһиэхэ кирээдэни көмнөрөр этилэр. Ол кирээдэбитин дьэ туох туох да саҕана күн бүтүн сабар хаҕана тимир күрдьэх тимирин саа халыннаах буоруккуттаахпытына дьэ бу күрдьү үлэлээбиккиттэн ирээт сабаллар этэ. Вот. Оттон Ким Славина, Домна Ивановна олохтоох көлөһүнүн икки өттүнэн бырааттыы-бырааттыы биирдэ дьиэтин киирэн биирдэ куруокка таххан барытын сүүрэкэлии сылдьаахтыыр этэ. Ол сылдьан куттаҕы сылдьан эмискэ баҕайы эмиэ балаа киирэ сылдьыбыта. Ол аҕына миигин ээ холбуй диир. Ону тугу мотору холбуурга барыта бэйэтэ сүүрэр, бэйэтэ таххарана эмин. Ону бэйэ мээхтиттэн тыста бары биир иһин биир өлүү сылдьаллар. Диэн испиэһэ оҥорон бараммыт испиэһэ быйаатым. Баҕана бүгүн эн мотору холбуун, бүгүн кини ыытар, онтон бүгүн ыытар. Ол аҕана турба үөс суох. Урут ким Сталин ким диэн этэ тыраахтарыс дыты тыраахтарынан турбабытын сыархаа тиэйэн бараммыт таай үүтүнэн куһаммыт аҕыйах миэтэрэни холбооммут уукуттарар этибит. Ол тугунан били хоруута курдук маһынан туу оҥороллоругар эмиэ хаһыс ити саарын саарык Степана Миигин буоламмыт тыаҕа ол маһын эмиэ киирээт даҕаны эрдии курдук оҕолору кытта тыа таххан эмиэ мас кэрдийэн хайаан үлэлээн үлэлээппит онтон кэнникити да сааһырга удьуор сирбит улаатан сааһырга киирэн пенсия тахсыахпытын үлэлээтэхпит Бэбээтэттэр кыыста бары пенсияҕа уруоттан тахсытыннатыттар. Бу иннинэ дояркабын илдьибиттэрэ, оттон биһиэхэ кэлэннэр Тыста барбыт кырдьаҕастар бары бу хаппыстартан пенсияҕа барбыттара. Онно ырыа тойук баҕар үһү, ылайарбытын да, энэйбитин да, таххан иһэммит киһи оҥорон иһэн сөттүөлүүбүт даҕаны, оо төбү иһиттэбит, эмиэ түрдэн кэпсэтэбит, ол быыһыгар ырыа ыллыыбыт. Үчүгэй баардык үлэлээппит, сыл аайы былааммытын толорор этибит. Ити били Киэсэбит араспаанньата Дааса сиэнэ Поппут диэнэ. Оҕуруокка үлэлээбитэ кыра сылдьан. Ол онно мин Семен Ивановналаах угуттаһаамай бастакы кини соҕуруга сылдьыбыта. Былаанын аһарытыла. Симэнэн дьэ үчүгэй баайы үлэлээбит. Ол быыһыгар үлэлээбит быыһыгар сэттэ сэттэ иһинэн сүүрэ сылдьан көрөбүт. Аны Семеновод дии эн бу дьоҥҥун көрөҕүн, аны бэйэҥ үлэн, үлэн кэнниттэн дьонуҥ хайа сирэ кирдээн ону кэрийэҕин. Ол кэлэн баран дьиэҕэ көрөттөххө ол быыһан ол мин бэйэм дьоннорум сүүрүгүн астын көрөллөр этэ. Бэлэм аска ынах ыаммытын кэннигэр хойуппаайдаххыбыт. Уонна хатыы сылдьар буоллахпыт дии. Дьиҥинэн сэттэ сиэри кэриэм сэттэ илини сүүрэ сылдьан үлэлииргэ ыарахан этэ. Дьиҥинэн хаппыстаан үлэлээх киһибин мин. Моркуоп курдук ийэм барбатах хаппыстаан ылбыкаайы сиэмэни ыһыаххын наада. Ону ол ыһан баран дьэ көрөн-истэн биэбэйдээн уже ыспытын кэннэ аны үөн эһэ. Дьэ ол онно аана эмэ барытын туттабыт улин дьэ кычаастар били ким кулгааҕа истибэт, ким хараам эттээх. Дьэ ону үксүбүт барыта үлэ бэрэ хаалбыт. Ол ыарыыттан. Уонна туохха аһыыкка дьаатын илиибитинэн истэрэллэр этэ. Туохтан да ыһыыга. Хайа диэки тыал үрэр даҕаны, дьэ ол тыал хоту дьэби ол туохпутун дьааппытын ыстарыс, ыстарыс, сыт-сыман бөҕө буола эн таҥаспыт төһө да уйбутун иһин ол дьаат сыта олох барбат. Ол оннук гынаммыт дьэ бу доруобуйабытын эрдэ иһиттэ иэктиэп быһыылаах. Уонна ол бииргэ үлэлээбит дьоммут тыста барыларын бүттүлэр. Сэтим арааһынай туохха туохтаанар бу дьаат бүтүн сиэри диэбиппин. Аны туран үөн бу хаппыыста олох ол хаана ыаната да чэпчэкитэ, үлэтэ да мэлик. Аны үөн ыстааны ол тигэмтиибит, аны туран туохтуубут. Бу эмтээн бараммыт аны дьэ күнүн быһарбыт саҕана эрдэ хаар түстэҕинэ биһи хаары тэбиибии тэбэлии хаппыстарбытын туохтуур быһар этим. Аппабын эбитини уу буолан ылан таҥнары кутабыт уонна мэкэтэбит. Ол дэгирдьэммит билиибит атааппытыттан риманын оҥордохпут дии. Уонна кэпсиэхпин миигин кытта бииргэ үлэлээбит дьонум мин махтанабын бары да үлэһит сир баайы дьоннор этэ уонна кэпсиэхпин этэ алтаннар киэлэн суотун үктүүллэрэ ол аана алтаҥҥа да хаппыстыга барара массыына бөҕө кэлэрэ дьэ ону барытын ыытыахха наада ону барытын көрүөххэ наада Мария Павловна урут оҕуруокка үлэлээбит кэмнэргиттэн Сылын өйдөөбөппүн эбиттээх. Пиэрмэҕэ үлэлиир дьоммут оту эмиэ мөлтөөн Пиэрмэттэн уурайан бараммын оҕуруокка барбытым. Оҕуруокка оттон дьон сиэринэн тэҥинэн сылдьыбытым быһыылаах, полковунньуктарым биригэдьиирим буолара, звеноводум буолар. Икки кутунахтыыр олоробун. Үчүгэй, үчүгэй баҕайытык үлэлиир этибит. Биирдии нуормабыт 70 суотай быһыылаах этэ. Ону ааҕан да билэрбэт. Ону били мин тулаайахпын, тыынньам элбэх, ыама, олору иитиэххэ наада, ол иһин буолла балтараа нуорманы ылан баран, кими арыый да хамсыыр дьоннору килэрэн, эрбэһин диэбитим баттаҕа бүттүү дэһэллэрийэн диэн, диэн күпсээхтэрийэн диэри оҕолорбун батыһыннара килэрэн кытта сыыс отураастата сатыыгын. Биир эмэ хаппыыстаны тосту үктээбит буоллахтарына, баттахтара баар. Оннук отто илиибитинэн үксүн үлэлээн, дьон сиэриттэн, дьон тэҥиттэн хаалбатаҕым диэхпин баҕарабын, киһиргиитэҕим диэттэхпинэ. Бэйэм дьиэбэр буолла эмиэ аҥаардас, эрдэ аҥаардас хааламмын сэттэ оҕону иитэн, үөрэтэн. Аһатан таҥыннарар наадатыттан балтараа өлүүнү ылабын. Биир өлүүбүт 70 суотай. Аны ааҕан таһааран онно ол 70 суотай аҥаарын илдьэн эптэххитинэ төһө буоларын бэккэ билэҕит. Онно Ото сыыска ылларбакка дьонтон итэҕэс буолбатарбын хайа диэн, арыый да ол эрбэһини тута тардар хайыылаахтары кытта батыһыннара түһэрэбин. Ол дьонум киирэн үргээн иһэннэр, «Маама хаһан аһыыбыт» дэһэллэр. Оннук дьону кытта үлэлээммин оҕолорбун ииппитим. Сэттэ оҕо аҥаардас хаалбытым, барыларын үөрэхтэтилээн үлэһит оҥоттоон, ыал оҥоттоон. Билигин били куйаар босхо сынчаан диэбиттэригэр диэри сылдьабын. Үчүгэй, этэҥҥэ үлэлээбиппит, наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Биригэдьиирбит бу Людмила Кырсановна этэ, свиноводтардаах этибит. Бу олорор бу биир полковунньук эппилиэтин кэппэтэх бүгүн. Бу да бииргэ үлэлээн, биир олох наһаа үчүгэйдик. Уонна кэлэктиип үчүгэй этэ. Иллээх, эйэлээх, сүбэлээх-амалаах. Бары бииргэ кэриэтэ ким тугу эттэ ол сөбөө, бу киһи эттэ сөбөө диэн бу билдэ уу сүүрдэр оҕобут олорор. Бүгүн бүгүн артыыр күнэ үһү диэн буолан. Наһаа үчүгэйдик олох ол үлэлээбиппин туохха да биэрбэппин. Олох үчүгэйдик саныыбын. Оҕуруокка мин биэһэн икки үс сылларга үлэлээбитим манна. Лавриат Дьөгүөрэп биригээдэтигэр Анна Павлов Дмитрий Степанович диэн свиноводтаах этибит. Ааманнай угуссуга үлэлээбитим. Анна Арааһына кыра аттарыгар этибит уонна угуттарар этибит. Онтон ол хахаттаахха хаппыыста хаппыыста ыспыппыт ити билигин теплица баар сиринэн. Онно сүрдээх курдук хадаан хаспыт. Онно буоллаҕына уубутун үрэхтэн хачайдаан баһаарынай тугунан курдук хачайдаан таһаарар этибит. Икки түстэ. Ону улахан хаҕаркалаах онно уу кутан баран ууга быраҕан аны сүөкэнэн хаалар. Ону хастаан ылан эмиэ хос кутабыт оттон үлэлээммин үлэлээбиппит оҕуруокка. Антон кэнникэттэн улаатан сааһырга киирэммит үлэлээбиппит. Бары бурдук үлэлээн моҕол тракторист уу куталлар киирэн күн аайы үлэлиир буоллахпыт. Хас оҕолорбун илдьэ сылдьабын, хаанньабын киэсэбин. Онно нуормалаан дьэ Хатта иһэринэн сылдьаҕын, туоххун барытын сүбэһирдэҕин, оҕуруокка бардаххына сатыы барыта. Эн аты удобрениебытын иин илиибитинэн кэлэрэбит. Аны дьоһо тыраахтар хата ууһар буолан онно барар. Аһылка үөн эмэ биэриҥин этиир. Айахпыт аһара баанан баран, бурханна таба курдук маарылаан аайыллар. Аннык оттон 71 сылтан ыла үлэлээбитим оҕо кэнники улахан Сиргэ киирэрбит ийэтэ сааһыргарын турантайынан эҥининэн, нээстээринэн. Онно биригэдьиирбит Бэдьэриэп Кэлмиэн Ыстапаанабыс этэ. Эмиэ диэ Кини санаан биһиэхэ куттаххар курдук сонуну ыттар, мөҕүлүннүм иҥин диэн киирээхтиир этэ. Ол оттон үлэтин ааһар билбэт киһиэхэ ыарахан этэ. Оҕуруот үлэтэ диэни бу дойдуга киирэн биллэҕим дии. Тыаҕа олорон билбэт этим. Сэрэнэ буолбут, күннээҕэр уонна буолбут бу Аан Прокопьевна биһигини дьаһайталыыр. Оннук үлэлээх хамсааныттан таһаарыылаахтык үлэлээтэхпит бары. Былааммыт ортолоро. Күүспүтүн түмэн. Оҕолортон да пенсия тахсыбытым мин. Пенсия таххан баран аҕыйах сыл эмиэ иппэй-туппай үлэлээн баран уурайан олордоом. Оннук диэнэ анан бүтэр. Артур Николаевич, оҕуруокка үлэлээбит сылгытан биһиэхэ эмиэ кэпсээн Мин Михаил Егоров отделение тырахтырыынан киириэхпиттэн оҕуруокка үлэлээбитим. Онно үс биригэдьиири ыал үлэлээн кэллим. Дмитрий Петрович истэн баран онно онтон Петров Климент Степанович диэн, онтон бу Оконецкого Людмила Касановна. Мен хаппыста, моркуоп, хортуоппуй кинилэри угутар этим. Онно мин эрэ буотахпыттан. Үһүө этибит, оттон биэс тыраахтаны угутааччы. Баалаайап Никита Семенович диэн баар, уонна Оконешников Павел Иннокентьевич. Уонна мин үһүө буолан облуста түүннэри кутар этибит. Тоҕо диэтэххэ түүн кутар иҥэмтиэлээх буолар этэ. Ол иһин түүн кутар этибит. Күнүһүн куттахха уу кытаах хаалар. Сииги укпакка, мунааска. Инньэ гынан түүнүн кутар этим. Киэһэ биир сэттэ-аҕыс диэки киирэн баран 5-6 чаас диэки арсыардаан илиэннэ уокутаҕа түүннэри. Ол түүннэри кутар куттахха эрэ иигэринэр кунааска. Ол мин үлэлэспит дьонум миигиттэн аҕа дьонно туох да уопуттаах оҕо үлэһит оҕо дьоннор этилэр. Ол билим да биирдэрэ суох. Биирдэрэ баар да кэлбэтэх. Хаппыыста, моркуоп, хортуоппуй үлэтэ диэн туох да күлүүлээх. Күнүһүн сыыс оттуулаах буоллаҕа эмээххиттэр, кыргыттар оҕолор. Ону мэһэйдэмээри уол түүн кутабыт. Ото холобура тугун анык үлэ кэмигэр көрдөөх түгэн иин буолан хаалбытын өйдөөн хаалбыт түгэҥҥитин баарыта. Наһаа үчүгэй кэлэктиип этибит биһи. Элэккэй буолабыт. Бэйэ-бэйэлэрин түсүһэн үлэлиир этибит. Бэйэ-бэйэни көмөлөсүһэн. Барахаттарын кэпсээбиттэригэр ити бэйэлэрэ этэллэринэн удобрениебытын бииртэн ыһарбыт этэ диэн кырдьык баара. Мин кэлэн үлэлиирбит ити удобрениенэн биһи бииртэн ыһар этибит. Мен ону заочно үөрэххэ киирбитим. Оҕолорум тиийэн онно киирбиппэр ыйыталлар ба как носите удобрение? Руками, дьону харахтарын өлө көрдөрдө. Как это так руками? Ну так руками. Оны быйыл ровно ыйыттахха да мээхэтэн Майата ыйытаа Майа ити иһиргэ хас күөҕү куттун ду, маҕаны куттун ду, кыһылы куттун ду хас хочуолу куттун. Биһи хочуол аҥаара иһин диэн ити бэйэлэр баһараллар. Ол иһин биһи бэйэ-бэйэбитин түптүһү-түптэ ол нуорма иһиргитигэр оннугу кутар этибит. Ол алдьархайдаах кырдьык ыарахан этэ. Онтон Өтө аһыҥка мин диэни кырдьык мин эмиэ бэйэм кутуспутум. Бэйдим ааралаах туохтаан баран ыһар этибит. Аһыҥка мин аһыҥка мин онтугар кулаа аны санаатахха аһыҥка мин диэн дьаат тыллаахтаатаҕа дии. Ону бэйэ хантан билээхтиэхпитий, бэйэ онноччу улаханнык улахаҥҥа уурбаппыт. Аны уолаттарбыт уу куталлар. Уу кутаппыттарын суоллара бүтүннүү батыра чалбах буолар. Ону ол аһыыкыбыт тугун тохтоон баран ханна барыахпыт оруоппуту олорон эрэ аһыыбыт учаастакпытыгар. Илиибитин онно буолан баран онно аһыыбыт. Ол Ол туохха хайдах биһи билигин ханыыбын оччотооҕу удобрение даҕаны, дьаат даҕаны барыта олох хаачыстыбата үчүгэй буолан күн бүгүҥҥээҥҥэ да олордохпут. Холобура, онно холобур куһаҕан эбитэ буоллар, билиҥҥи куһаҕан эбитэ буоллар эгидик былыр өйөөбүтүт. Онтон биир үтүө күн биһиэхэ кэлэн мин үлэлиэбиттахпына туох диэн. Мин үлэлиэбиттахпын миэхэ ааманы олох удобрение тутарбар көмөлөспүт диэн Павлов Егор Васильевич рационализаторбыт. Кини үчүгэй баатык ырты турбаҕа баах оҥорон биэрдэ. Уонна туохха ону туохха туруорабыт, уу кутар сирдэрбэр туруортарабыт. Кини оннук үөрэттэ уонна онно уже онно уже били турбачиһым бачча туга ааҕан бараммын ону хабанным кыһыны манна ылтыгым маны диэн олор диилэринэ кэлин балар удобрение куппаппыттара батын уунан ыстарар буолбуттар. Ону гына Павлов Дьөгүөр диэн ынырык маладьыас киһи этэ. Хомуурбутугар да көмөлөспүтэ кини. Бу холобур кинигэҕэ бу көстөр дии бу туохтар моркуоп миһайдаллар. Бу кини оҥорбуттуга. Бу моркуобу хайдах хомуйабыт? Тракторга туох оҥорон биэрбитэ, онон биһи урут моркуобу диибитэ хойумуйабыт дии. Хайдахтаах курдук ынырык элбэх да киһи үлэлиир этэ. Ону билин кини оҥорон биэрэн бу моркуоппутун биэтэ бу хомуйан таһаарбыт. Уонна таһааран онно туохпутугар тиэргэммит ардах центрга туохпутугар таһаарабыт рассадникпыт быытыгар таһаарабыт дьокуолтур үтү. Маннык маладьыас үлэһиттэр бааллар этэ. Барахсан олох биһиги механизация инньэ гынан моркуопка Ото хортуоппуйда диэн биллэн турар механизация барда кинилэргэ. Сүүс гектар ыһаллар. Старший Николай Григорьевич салайбыт туга, уонна Варскай Николай Иванович Дегүр салайбыта. Кинилэргэ бары механизация, оттон бу хаппыыста, моркуоп диэҥҥэ барда ручной. Ону бу моркуопка олох биһиэхэ механизацияны бу Павлов Дегүр киллэрэн биэрэн абыраабыта. Уонна ити удобрениеҕа быдыыр туохтаабыта. Түүҥҥү өттүгэр ууну гын диэн ол киһи правда түүн киһи күннээн барда түүн ахыр түүн тохто күнү правда күн онто туох буолбут онно түүнү буулалатта дьулуу кутанабытындар этэ олох биир да киһи мин били санаатахпына да ачаханнаах маладьыс о оскуола оҕолоро больный аҕыс куруҥа оҕус сыһарыттахпытына оҕусу биирдэ туохха 15 суота киирбитэ бичкэйгэ оҕолорго Ону бартын олох отчуйдуо. Аны оҕурсун били сеялканан иһэргэ барта маннык түһэн хаалбыт. Дьону уоннуу, 15 сантиметр гына ыраахтан биэрэҕин, биэрэннэр, дьол кэнтэн дьоҕурсун билиннэр. Ону бартын школа оҕолоро оҥортохтулар. Лааҕырдаах этбит Бригантина диэн, ол лааҕырга ол оҕолорбут сылдьаллар. Уонна оттон балар үлэлэрин бэйэлэрэ кэпсээбиттэрин курдаабытай үлэ, барахсаттар ынырыктаах үлэни үлэлээн. Ол гынан баран хаһан даҕаны биригээдэ оҕуруот аһын былаанын толорботоҕо. Былаан диэн баар өссө таһынан эбэһээчистибэ диэн биэрэллэр да, ону оҥорботох сыллара диэн абсолютно суох. Ол иһин мин бэйэм биригээдэм дьоно ол кэнники мин хаалбытым, ол иннээх ол үлэлээх биригэдьиирдэр барахсаттара дьахайдаах үчүгэй биригэдьиирдэр кини биһиэхэ үлэлэрин көрдөрөн бардахтара. Ол Сопхуоспут Ленин аатын сопхуос миллионер буоларыгар буолалар заслугалара сүүс. Онон дьэ киһи кылгас кэпсээммит итинник. Эһиэхэ махтанабын оҕолорбутугар кэлэн биһиини бу төрөтүн да бу саас ылан иһэр хайдах да буолбут ини. Нуоканан баран бүгүҥҥү аҥаран аҕалан биһиини сэргэ кэпсэтииттэ кыттыннарбыттар олох махталбытын оҥоробут. Кытаатын Өссө курдук да туох да оҥороллорун. Аны биһиги саҕалыахпыт. Историяны суруйааччы, история кэпсээччи эһиги буолуох. Биһи аны бүттэхпит. Дьоно махталы кытта эһиэхэ баргытыыр. Ото бары билэрбит курдук быйыл 2020 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нөөрүктээйик нэһилиэгэр бэлиэ ыһылларынан күннэринэн баай буолла дии. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөөрүктээйик нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыла, Василий Николаевич Оконешников аатынан оскуола тутуллубута 145 сыла уонна улуу киһибит лауреат Дьөгүөрэп төрөөбүтэ 135 сыла. Онон түгэнинэн туһанан бу үүнэн кэлбит бэлиэ өрөгөйдөөх күннэринэн эҕэрдэлээн туран биир дойдулаахтарбытыгар, кэнчээри ыччаттарбытыгар баҕа санааҕытын, кэс тылгытын этэргитигэр көрдөһөбүт. Дьэ барыны ааттарда билэн диэн, онто билигин биһи манна уһаан хаалыахпыт, онто олорбут этэрбитин курдук олох күндү биһи быйыл биһи оройуоммут даҕаны, нэһилиэкпит даҕаны күндү юбилей юбилей. Онон тоҕолорбутун кэнчээри ыччаттарбытын олох баҕарар баҕабыт диэн кытаатын олох үлэттэн өлбүт диэн киһи диэн суох. Үлэлэ үлэлиир буоллаххытына үлэ баар саамай баай диэн. Ону дьиҥ дьиҥинэн көрдөрбүт дьоннор бу эҕин эбээлэргит. Онон баҕарабын иһиэх, баҕарабын эһиэхэ, биһи барыбыт аатыттан дьолу оргуну, кытаатын үөрэнин, үөрэхтээх дьон буолун, доруобай буолун, өссө биһи ааппытын аахта тутурун диэн баҕаҕына. Махтал. Биһи эмиэ эһиэхэ бу үөрэ-көтө көрсөн кэпсэппиккитигэр махтанабыт. Чахчы даҕаны урукку кэмнэргэ, ыарахан кэмнэргэ үлэни оройуттан туппут дьону кытта көрсөн сэһэргэһэрбиттэн биһиги үөрэбит аҕай. Сэ уонна эмиэ баҕарыахпыт этэ эмиэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны уһун үйэлээх олоҕу уонна куруук биһи аттыбытыгар баар буолун диэн баҕа санаабытын этэбит. Уонна өссө көрсүөххэ диэри. Махтал буоллун.